Mbola tsara la famille, mbola tsara la famille. Tiara Evlan. Botka ta candidat in kato. Tka di candidat. Ayenaru candidata Brit miasa kanaro yu. Anaro miasa anaro mitady vola. Ke anaro mbola tsy nikety zafa direct ataotsika eto live. Tout d'abord zagna aminaro merci aminaro jiaby viavy nomoaly à solidarité. Bravo les filles, bravo, bravo, bravo. Ni sasany tseniki ni foigny ni fo ni sasany ni foigny kona ni piltra. Ke merci am solidarité naro tamini reska kuranganakany moaligny. Ke karakorma isko afaitanaro zakoa ivoako harmonie paillette atoko syndicaliste viave gas. Sakarakory. Fotri fitiavan'olo mivolagna viave gas depuis vavanaka tsartsa fodiko makurele patatie vavanaka tsartsa fodiko fa a partir anjoyo ivoaka agnaranaka harmonie paillette atoko hoe syndicaliste viave gas ke anaro anity viave gas abo préparez naro préparez anaro oui ke merci amnaro anaro diab nomoaly no za ndeki ndezeng za nomoaly igny ra na rary fona kana ita checking ni offensegna ni attaquegna ni jabka fa enaro za eto za ty faranda tsy tieko lo attaquegna io ke ndek za ataon'olo chaty tsary fotony olo igny ne tsy tieko izy ko na attaquen'olo maro fa ivadieko edo olo jiaby za fa mivadika amin'olo za ty faranda za tsy tieko injustice fa hitanaro raha zegny len'olo magnaraka za mizanakariary raha tsy atiavan'olo za souvent za tsy magnaradrono za tsy magnaraka zay raha aren'olo jiaby ke za koa olo igny fa trop attaquen'olo trop za fa idirako zegny fotony misy ndraikindraiky atsika miantogno amin'ny raha hely mety ampalahelo olo atsika miantogno agny ke za nomoaly igny zegny naviany za ni nangala défense ny preta ke anaro leny natsapa offensé natsapa hoe voatondo azafady aminaro azafady aminaro fotony le problème lerany misy problème eto oleka anaro magnantra olo igny anaro mandisokolo magnano raha zegny ne naviany zigny olo araiky nagnano vidéo nandeha nanity viavy igny nafanaro jiaby nagnano papa ke zay ty tsinila folo zay ty tsinila viavy folo anaro pion itanaro zay viavy ty amezako secret kanaro zay viavy ty zay koa ngano vengeance ne Satan izy mipetraka mangala taka raha ataony zay itanaro zay viavy ty volaniko izy koa zay ngano vengeance anaro lelahy io tsendriky avy amin'ny amtondro mbitinery zay koa ngano vengeance zay koa ivenge anaro lelahy io za magnambara anaro nevolanko aminaro zegny Satan diable izy mipetraka miantra raha ataony zay tanaro io ke anaro nomoaly anaro fa 2 ou 3 jours 4 jours resaka preta igny sambolo nangala vidéo tsisy olo nazondra Vlank bon il est temps faire de stop fotony anaro mara mety volagna anaro io tsy volagnin'olo eto mara mety agnanovagna vidéo aminaro io tsy agnanovan'olo eto
anareo fa nisangavigny ty piao ke atika manangas bravo hitako anareo nomoaly tokiky za nagnano journée nareo bonne journée que votre journée continue dans la joie pour tout au long de l'année 2026 que la paix vous accompagne mes chéris avakomze anareo lela ni offensi nanga sasa za nek tsaka sasa anareo za pardonner anareo izy ko nisy ratsy ni volanko tsy tianareo mamela eloko aminako ako anareo me resaka Facebook izy ty resaka réseaux sociaux ny anty za mivolagna raha tsy tianareo mare za mivolagna raha tianareo ny anty anareo mivolagna raha tsy tiako mare za mivolagna raha tsy anareo mivolagna raha tsy tiako ke azafady aminareo za koa ny tifitry fonareo ke en plus nizigny koa zegny mba aminaka len'olo nahazo koragna igny mety mivolagna za iova fomba fagnanaovako raha igny koa baka karazagna fampianaragna raha za iova fomba fagnanaovako raha fa mety iviavy igny na tsinjo fa mety olo jiaby otoronaka hitanareo viavy jiaby tsisy nagnamia za toro odoko nagnamia za toro 2 ou 3% dikan'zegny raha hitako igny hitan'ny vadinareo jiaby hitany viavy jiaby miantory anareo io hitandreo raha nivolaniko igny ataonareo ke ivoasegny fa andra koa volagnon-dreo zegny haligny mbola mavita magnova segny jusqu'à andra tsofotro la nuit porte conseil enganie izy koa nomaly haligny zegny tsy miporte conseil aminareo enganie izy haligny ty miporte conseil tsisy raha maratsy miova amin'ny fiainagna tsisy raha ndesora ratsy fo mety voagna ndesora ratsy fitanareo za makie mignonne nde zegny za tsy mangataka anareo mivolagna mignonne zegny fa za zegny za tegna raha mampimoenareo fo sasany nivola viavy igny tegnany beze patati patata fa nampalahelo anareo beze izy koa fa za nagnano beze ke izy koa hitanareo fa niova pseudo nakatsy harmonie paillette syndicaliste ny viavy gasy za joyou za mi défendre anareo viavy gasy fotony atsika pilier oui atsika viavy gasy io zegny aviany rolela aby io hitanareo toujours agnabo moraly fotony atsika viavy gasy eto mari fa tsy marigny fotony atsika viavy m'existe zegny aviany lelabo agnabo moraly ke nde hagny fa maro lelaby mitseko tsao vadindreo atsiaro tegna ifo ke anareo za malahelo fa viavy avy nazonareo io viavy mety ampanonganareo amin'ny fiainagna ke ataovanareo fo raha mety atao voleza raha tsy mety fatao rehetra tamy tongoloso igny ivoa mety ivoagna jery io mety ivoagna avako anareo toko anareo baka anareo tsy te magnova jery io moramora heky magnano jery ny babako te magnamia bigavo amin'ny vadinareo magnamia bigavo hula droite à gauche tsy amy raison zegny nanaviany vidéo jiaby igny raha nivolagno drako igny tsy nazonareo igny amizay anareo ndraiky ni sentir frustré anareo ni sentir frustré firy misy lela joby izy mivolagna za tsy tia le viavy joby tsy mi frustra zay tsy agnanavana vidéo pendant 2 jours 3 jours misy lela malandy izy mivolagna za fa viavy malandy fo tiako misy lela biloa be zay karaha pastèque zay izy nivolagna nomoaly viavy malandy tiako viavy malandy tiany patati patata viavy
faux cheveux mangano fanyavany chak fanyavana amboa za baka tsy nazoazo koragna ning tsara fotony fa koragna fumeur igny koragna fumeur zana hita songnan job mira pneu zana hita songnan job mira pneu Michelin chako diep kangara le lazen en live no mali meti na ro donc le lazen mavet beluanan bilua bezel la zengi fko sungunani mira pneu job mira pneu avako ni fingi heureusement ninti sungunani mira pneu na sit knifnan nakatsala sit kusavka nakati anoti aitaku heft savkati avako abe zaita na royo ha rati vulang fu savka na kama bienga raja prak za faize por ke nisle la bilwa beze mitonda sunkara pneu Michelin a jubezan sunk tia mba mienara mangan gloss am sung isko fangano angan video ha na ya anaro mangano cheveux fanyeva faux cheveux kara fanyeva na mbwa wizi ha azafat faze fanyeva na mbwa vlang na roti zeram netie zeti yenar ngarati raeneti yenar arze kara yu fanyeva na mbwa vlang noyu fanyeva na mbwa vlang noyu zeti mila pneu sung pneu Michelin job anopka azana ring kurangano kurangano lumfimatie waza ulpka nande faza fali non vlank ça c'est un fumeur ti vlank malan paquet arekti am cigarette ke ni vad kizatsa ande I comparam nul kararing ni vlank avako mze zanyamze na ita solidarité naro merci avako merci amnaro lela na char kurangan na nandalu nya vlanko mbola mar vlanko lela mi réfléchir à Madagascar zado kande angalareke zande ngalareke zande ya anaro me réfléchir ça quand vous zé comme 15 millions zé mangala viave karanaro mandini enaro viave abu fotni itanaro lela manganu mi fifa mnaro mangan mi artijal iroko les jours rom 15 millions iro vona lon mande manyenga ulkara ir pretain favlan comme naro chofona ro mangan mampalail ro itanaro kurangando yingi ze ko mis 15 millions zeng zet mangala viave karana ro ying kara ir pretain imagine naro chkara ir pretain anaro fa de vundo les jours mis 15 millions matanaro favlan kulastio chofu koke amame ndom pud mangon levnek fa ze atrana ze ya ke rafa vlan kom naro iskwale la habita naro chimangane forum tad vola yo nandeni vulunga za ko mis 15 millions za tsinanga la viave kararing tandrema fareng lero mis 15 millions nefan naro nderumbo la tsendik mis fu fanangan karain ke fayim ka fa publicité fa magaza va marik fa 15 millions zengi ra au-dessus une force ndo misra impossible 15 millions zengi 3 millions d'ariar ke zengba impossible roni vulunga zengi ministre vandi fotni misi zana na nisulu nangan main d'œuvre niasa tamnaka ismanun 10 millions 12 millions tis problème tamnane pour niasa pour 15 jours ou ravlan comme na rosine dikan zen 15 millions zen avec ti impossible 15 millions ou le main d'œuvre 15 millions c'est impossible fa na rochina itazen anaro kambeyu fotin vlan comme na rosen misi hulu niasa tamnaka isnanun 12 millions
15 millions, tu problème. Ils me voulent 15 millions rano en 15 jours à temps. Parce que 15 millions en 15 jours. Imagine, un mois. 30 millions. Dikan 15 millions. C'est une mission impossible. C'est une mission impossible. Amnoul courageux. Faut une main d'œuvre. Marul mangan main d'œuvre. Ils veulent comme amnaro courageux. Faut une ina venaro tima ita 15 millions. Zeng malaki. Anaro mias, anaro tima tam client. Anaro tima mampa fidèle client. Anaro mampa lemto client. Anaro mias amnouling. Ouling ko anaro mi voulanga yasati ou etok 10 jours. Ato vanaro tous les moyens ma vitan zing 10 jours. Amareang ano mezani asa afa quoi. Ota asan 10 jours nga sa totika 5 millions. Imagine amja kifamisi asa miambunganori. C'est impossible. Fan azna kamwanga na roing. Asa tukun vita na ro en 10 jours à ton aro 1 mois. Ke ulam jeb kamalem to comme pièce na ro. Ava comme dia atichi siasa non isko main d'œuvre misi. Main d'œuvre misi. Main d'œuvre tenga miss. Zati vlank tam na rosek. Chisamba ni za nande Madagascar nangan travaux chap. Avec quoi char travaux en bani 10 millions. Char travaux en bani 10 millions. Zamjek au contraire. Bola zako mi vulngamdo. Atovanaro chara asa tie. Fotini en mangarka cho tienaro misi asa mangarkanzu ambola no fualeko. Non. Timide comme ni luando. Au contraire. Ano sabote ndo asano. Sabote ndo asano. Kenarom sabote asano uling. Saver naroma. Izinko sabote narom pudale uling anaro. Mati vola naro. Au contraire ton pib ko narom ni. Zami voulanga 15 millions zeng impossible à Madagascar. Anaro ko courageux. Zeng impossible. Au contraire. Nous nanaro chimae mitambi ulu mampia sanaro. Itanaro sartu 15 millions faut nanaro nin. Anaro saro tingan piesenga. Anaro sartu en piesenga. Ya. Anaro lela gas anaro ifaranda tukun ma velun tenga ma velung vad. Ina venaro tima velun tenga tima velung vad. Akamonga na naro beben servo naro. Akamonga naro beben jer naro. Zeng anaro fotni zama ita lela gas ma main d'œuvre. Zama ni zeng vlanko mis zama la yel wefa dommage vlanko pays tika tis projet amni amnanaro ma asantangna. Dommage pays tika tis projet. Lenul mis projet mjeki tapanaro tangna nul mis projet. Fotni hanaro miarka mienga hasa kara salaire ni charita naro ingam amienaro. Ingam tungunaro. Mis sasan zamambara naro. Zana vi nangan devi mangan lakuru mangan devi manganu lakuru vatu 1m50 la cour vatu 1m50 zanangan 3 devi avok 3 devi enaro main d'œuvre na mezandoza 140 millions 3 devis 140 millions. Est-ce que zamiant comme matériel imagine namja zangan la courfu angan la courfu za main d'œuvre fou 140 millions. Est-ce que imagine naro atika samb gas chifanadja. Non simplement la cour nakachin vite ko fotni franchement chiheko andenga dikanzeng zangan la cour 300 millions. Atika ulu sam fampitadi zamitadi anaroko mitadi za chara ul vaza tima imprin rahan anaro mjaki zatangengenge misi hulma vita mga menaro vola chap kara inga naro timenta manu 140 millions mga mbota la cour. En plus ti 4 parties mais juste 3 parties faut une famille sira en bas de 140 millions main d'œuvre avec comme denaro mi voulanga fa 15 millions sartu mi vang mi tadzenga mnaro ba itanaro normali lena naro ma santangna
anaro mampagnefa olo 140 millions. Avako comme ça que les pires, non simplement non inchina azwasa. C'est ça le problème. Et anoin ntukuni nanungun prix. Anot 140 millions des ans nganga lonaka. Tu le vois ouzo. Avako mze sakno sabote nga hasano. Maru hang miteki sabote naro. Fotinin anaro milara ing vita malaklak fotini anaro ze en franc andafati. Isko zama vand vlanganaro. Fotini zati nia famis plus de 25 ans yesa kwandafati. Isko maev kuvomaita zeng anisani raita kwandafati. Atieno miasa 7 heures de temps. Anomis 45 minutes de pause. 7 heures de temps, 45 minutes de pause. Anaroang miasa 4 heures. 4 heures de pause. Hein? Bakarakora to tskandusu avako. Karakora to tskandusu. Zenga ventika chimandusu fotin rajaban pause. Ayeke. Ati vlan comme na rosing. Anon miasa 7 heures 45 minutes de pause. Anon mi in en 30 minutes. Kachak vita. 15 minutes juste en film vite fait vita. Anaroan. Non simplement anaro miasa téléphone am tangna anaronga mangan mame pep knefa téléphone am badkari. 1 heure de temps anarom téléphone fou. Anarone tukun ma velung vadi. Anaro tukun ma velung tenga. Fajir naro ma munanaro. Anaro chiman pala yel. Non. Toya zeeti ze manganun metatone. Non. Anaro ma vita plus que zeng. Eko anaro mis effort. Anaro mis possibilité. Azaonga 15 millions. Zeng za sura. Fotni rantang anaro yu vulamena. Anaro le la gas. Asa vitan tanganaro yu. Chi vitani vitanul niant. Ra vitan tanganaro chi vitanul niant. Fa le problème akamwanganaro be benjer naro. Azato maniti anaro zamzengi. Zati mba mis zanka mba misanada. Arzati mba maita karakor miasa zing. Karakor miasa zing. Ha semblant comme na Rwanda fati. Asanda fati 7 heures de temps. Ano 45 minutes de pause. Misi hulam ning. En plus kin roboka miasa 8 heures fotni. Atokwe 7h45. Mbola losko mitadi hasamadin dinki. Mitadi hasamadin dinki. Misulman de miasa izi miala tango de 6 heures du matin. Never aling vumid kantan. Zeng ti possible am naro avoko. Anaro ti itan naro fekni angatin jer naro moi mba possible zaya sa 6 heures du matin ska never aling zeng. Fonaro tim tuk fekni. Au contraire. Azo ravale naro mzeng. Azo ma uli asa 6 heures ska never zeng. Zamba esclave. Anaro mzek zeng rafaran rat chimi alangatin vavanaro. Zamba ndevo. Zatste kon devozi. Zeti en devozi, ne? Zeti en devozi. No, itano, Anji, a Madagascar, ul miasa 4 heures de temps, fa itandro B. Fotin zabka mila manga zava en détail, que da fam kuranga zo fa dinga kundek. Zami vulma, a Madagascar, ul miasa 4 heures de temps, fa itandro B zing. Iroko miasa à 7 heures, 8, 9, 10, 11, 12. Allez, on va dire en des routes miasa 7 heures. La plupart des temps, romiasa 8 heures à 9 heures. 13 heures à 1 heure machanga, rofamilam kamka déjà. Bon, tchimangin. Après aningi, romila minakati. Après minakati, romila mamundoz. Anomzeki, prinan tundo amno. Non simplement romangat qu'avance. Nefa asanot avancendo. Zengra vlanko.
a Madagasikara avako tsy haiko rô miasa amin'ny karana aby rô mirespecte karana fa izy koa tsika samby gasa tsika tsy fampirespecte atsika tsy fampirespecte volagna aminareo amin'ny commentaire eto za koa mavandy tsy haiko amin'ny tany hafa fa za baka tsy mivolagna raha tsy hitako fa izy koa aminay avartragny la plupart du temps ro mahay main-d'œuvre abo izy koa anao nampiasa ro iro ndraiky koa miasa nindrô c'est peut-être hafa fa anao koa nampiasa ro hitandrô nampanandevy ro koa nagnano asanao en temps et en heure iro koa nagnano asanao amin'ny handra ny volagnandrô igny agnatin'ny jerindrô ro igny karaha andevo fotony zegny koa raha agnatin'ny mentalité tsika anarô lehilahy koa fa magnampy vadinarô za tsara andevo mba karakory mataotsika androso vlagnindrô zegny aide-toi avako Zagnahary magnampano anao ndraiky tianao ndraiky Zagnahary magnampano avako anao magnampy Zagnahary a Madagasikara presque la plupart ny ro fegnambo tiandrô ro irony magnampy Zagnahary fa tsy Zagnahary magnampy ro fotiny ro miambigny asa lanitry igny avy amin'ny fofognandrô io tsy haiko fa izy koa asan-tagnana ainarô anarô mahay zegny volaniko raha am'tagnana anarô io volamena za mahita a Madagasikara raha vitany jeune abo ndre za miheky franchement ro mahay miasa ndre raha za mahita raha artiste abo franchement ro misy idée bonnes idées tout ça mais tsisy raha mampiavancer tsika ndre idée n'artiste abo izy koa fa avy amira io à part kinira y a plus rien amna tsy marigny ro mampanonga association mba miaider à long terme mba miaider ceci mba miaider cela la plupart na artiste ndraiky fa viavy ramasitry ro mahazo viavy telo efatra magnano comparaison amin'olo américain aby regny fotony le problème tsika baka zegny tegna problème ny Madagasikara atsika magnenjiky raha tsy avoahenjiky atsika bezesty amin'ny raha tsy avoahenjiky tsika ok fagnivina omby ok merci amin'ny commentaire anao ke za igny tsy nandatsanarô avako fa za igny juste nagnabiagna masony sasany lentia mody amizigny ny fody tsy magnino fa c'est la vérité avako nde za hoe nivolagna raha momba hanigny igny il faut manger avec classe c'est tout mienara ra tsy mahadiso avako anao koa mahita namanao magnano raha tsy mety azaregna raha ataony tsy mety igny zegny koa la problème tsika raha ataony namanao ry tsy mety anareo ndraiky koa magnano concours magnano raha tsy mety nany tsy possible atsika androso amin'ny raha karaha zegny len'olo mirezoné anareo amizay ataonareo tsisy jery ataonareo tsy viavy be tsisy jery be ekanao ry patati za hitanareo io izy koa sasafo tsisy savon minaka shampoing izy koa ula sasain'olo amin'ny Facebook mandilitra za titio je dis que za fankalme Facebook fa za tian'olo saigna et pourtant tsisy raha za taonareo zigny shampoing mira crème douce mahay douce fo tsy tareo ma za visa tsisy bouton avy amina sasanareo tsisy bouton za sasainareo mahay douceur de zile chaouoko asasanareo chaouoko ni sasany volagna anao ma nisy lehilahy mitosy 15 millions anao fatara anao pose question zay anareo ni volagna est-ce que za misy lehilahy mitosy 15 millions anao tara amin'ny question zay t'es en retard, t'es mort dans le film. Za jotike le avako tapako boka
za ivulagna aminarô anarô magnanga possible atsika mahazo lehilahy ndraikindraiky nama atsika misy boka atsika visionnaire atsika boka magnano vision misy olo igny hitanao izy tsisy raha fa ainao capacité mety ampanongany fiainagnanany ça on peut l'aider mais une seule condition atsika mavita magnampoly à une seule condition amare agny misy vokany tsy amare afaka mare mila résultat vite fait mila résultat fotony misy atsika magnangy ambesambesagna tonga rek tonga roe lany endo lera io no mbola wafo zemka vavano mbola wafo njaranaka mbola wafo zangaragna mieza karam mangadignady ze ya mbola ngady fo misy ka viavy mivurigna za tsy mila lela tsy te miasa za tsy mila lela mihina fo za tsy mila lela tsara mandantragno anarô amizay avy vali boringina ya mbola afo zangaragna miezay asa ya mbola afo zangara izy koa lela fa magnano karaha zegny attention yo tsisy idirany zangar mbola ngamiezay volagna marigny raha volagninao zegny vady koa zagnany fort mare anao koa misy hevitry ametamezanao za ameza hevitry koa za atsika samby olo fagnampignampy samby olo fagnampignampy ke tsy laniako meganarô tsy laniako meganarô ke len natsapa offensé tam koragnanakano moaligna azafady len nibiagna maso mibiagna afa maso len tsy mibiagna maso ke anu ibiagna koa masonarô ke à partir aniany volanko aminarô izy koa hitanarô niova harmonie paillette syndicaliste ny viavy gasy zegny ataotsika izy ke gara voty magnamemia magnasasa viavy tandrema fa maro membre ok bisous aminarô wela velogna atsika jiaby engany atsika ahitahitady atsika jiaby anarô jiaby engane atsika mezany zagnahary hevitry vaovao faux vaovao vision vaovao apatsara atsika jiaby ça y est najotsiko volume allez bonne année